Ministru Obras Públikas apela ba komunidade sira iha Dili atu labele konstrui tan uma iha foho lolon. Hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru Tersa ne'e, Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal, husu ba komunidade sira ne'ebé hela iha kapitál Dili atu labele konstrui tan uma iha foho lolon sira, tanba fó risku ba sira-nia vida, no fó ameasa ba komunidade sira ne'ebé hela iha rai tetuk bainhira tempu udan. Governante ne'e rekoñese komunidade hela foho lolon hetan risku ba sira-nia vida no komunidade seluk, maibé nia parte la tau planu atu hasai komunidade sira ne'ebé daudaun ne'e hela iha foho lolon. Dili ne'e ita hotu nian, ne'e ka lae? Husu ba sira karik sai husi fatin sira-ne'e labele sai ba hela fali foho leten, tanba tinan hira mai udan boot ne'e ne'e, iha Dili laran tetuk ne'e mak sai vítima boot tanba sá, tanba ita muda sai ba leten, ke'e hela, ke'e hela, loke estrada, loke uma, halo buat hotu, udan mai lori rai-teen ne'e ba ne'ebé. Tenke hodi halai mai kraik to'o, ne'e maka mota hotu nakonu ho sedimentasi, valeta hotu nakonu ho sedimentasi, bee halai ba laran sira-ne'e liuliu parte Kaikoli, tun mai Vila Verde sira-ne'e nakonu hotu, bee alerta ne'e tanba bee dalan nakonu ho sedimentasi ho lixu. Solusaun ne'e mak husu ba komunidade ninia konsiénsia rasik para labele muda ba hela fali iha foho leten. Ida ne'ebé mak komunidade ne'ebé mak hela kleur ona iha foho leten ne'e? Sira ne'ebé hela foho leten, ha'u la ko'alia kona-ba ida-ne'e ka lae. Ne'e depois buat seluk, ha'u lakohi ko'alia ba ne'e. Ha'u husu ba sira ne'ebé foin maka muda karik husi Senggol karik, husi Bidau karik, husi fatin seluk karik, favór ida, labele bá halo tan uma iha foho leten. Kona-ba komunidade sira ne'ebé hela iha foho lolon, inklui Mahoka nia uma iha Manumeta Raihun, hetan lisensa ambientál husi governu ka lae, governante ne'e hateten nia parte la hatene kona-ba kestaun refere. Ei, ne'e ha'u la hatene. Loos duni, iha ne'ebá mós lur bainhira ha'u sa'e ba leten tanba nia boo, rai boo, iha ne'ebá lori tun mai estraga hotu ba lidi ne'e. Depois haruka tékniku sira sa'e ba, nia suru muda tiha, ne'e mak bele rezolve problema uitoan. Tuir observasaun GMN, área hirak ne'ebé komunidade sira konstrui uma iha foho lolon mak hanesan Balide, Metiaut, Becora, Ailok Laran, Tasi Tolu, Kakau Lidun, Manleuana, Lahane, Kampung Baru, Manumeta Raihun, Taibesi no Dare. Agostinho da Costa, Abraão Amaral, GMN.